Videoclipada en top 100 del mundo de pack. De packs. Paquis. Paquis. Aquí. Joder. Loco, el escenario salía, vas a ver cómo la rima del radio salía. Como no me toque ninguno nuevo, tío, no hago más pack openings. Joder. O sea, me llevo 3 ya. No sé, a ver. 3 o 4. Del mundo te juro que es muy peligroso. Sí, sí. No hago más, no hago más pack openings de estos de polla. Es que yo creo que llama la suerte. No hago, tío. Sí, sí, sí. Mira cómo lo hago en eso. Va, Paco Perín. Joder, macho. Qué mierda la espada en Minecraft. Joder, macho. No. Escúchame, chaval, que yo estoy que quedamos sábado. Joder. Yo domingo no puedo. Joder. Joder. El último. El sábado jugamos ¿Qué va? a la mañana. A las 11. Ah, pero a las 11. Con las 4 pues llegaremos como justo. ¡Vamos! El último, tío. Ojo. Que ha sido Paco Perín épico, tío. Me ha salido en el último este, que no lo había visto en mi vida. Yo lo tengo, te juro que lo tengo. El V1. Lol. El puto segundo que me tocó la... Paco Perín bastante raro, loco. Es el